សួស្តីអ្នកគ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Yon Computer 101 អញ្ចឹងយើងបន្តវីដេអូរបស់យើងទៀតតទៅជាមួយនឹង Microsoft Fable 15 មួយ Exchange Server Online អញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្លីទេខ្ញុំបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាតទៅជាមួយនឹងការ set up archive សម្រាប់ Mailbox របស់យើងណាគេជួយមើលតអស់គ្នាចូលមក Exchange Server Online របស់យើងមកអញ្ចឹងយើងចូលមក Mailbox អញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្យល់អ្នកទីតទៅជាមួយនឹងការ set uparchive mailbox ចឹងមានន័យថាបើសិនជាឧបមា user មួយហ្នឹងគាត់ជាប្រភេទជា recipient type ជា user mailbox ហ្នឹងគាត់ជាប្រយោទូទៅនៅពេលដែលយើងទិញ subscription មក subscription ខ្លះsubscription ខ្លះ mailbox ក្នុងមក user mailbox គឺបាន 50G ឬក៏បាន 100G ចឹងទៅក៏ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះគាត់ធ្វើការដល់5 6ឆ្នាំ10ឆ្នាំទៅ mailbox របស់គាត់ 50G ទៅ provide ដោយ Microsoft ដែលយើងទិញតាមរយៈ subscription របស់យើងនឹងវាពេញវា full អ្នកខ្លះ 50G គាត់ប្រើអស់ដល់ទៅ 49G អញ្ចឹងមិនសិនជា full អ្នកនរគ្នាត្រូវការធ្វើការ archive mailbox របស់គាត់អញ្ចឹងយកទៅមើលនឹងការធ្វើ archive mailbox ហ្នឹងទៅលើ end user ក៏យើងអាចធ្វើបានផ្ទាល់នៅលើ email របស់គាត់ថាយើងអាច remote ទៅ computer របស់គាត់ដើម្បី check email របស់គាត់យើងបែរ archive ឲ្យគាត់បានក៏ប៉ុន្តែបើជាអត់ចង់និយាយញ៉ៃមួយគាត់យើងអាចធ្វើក្នុងនាមយើងជា admin នៅលើ Exchange server នៅលើ Office 365យើងអាចធ្វើពីកន្លែង mailbox នៅក្នុង recipient ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើអ្នកខ្ញុំคลิกលើ main user name យើងចង់ធ្វើមកហើយយើងចូលមក address នេះមកអ្នកខ្ញុំនឹងឃើញមានពាក្យថា mailbox client អញ្ចឹង status គឺ disable មុននឹងធ្វើខ្ញុំចង់ login ចូលជាមួយនឹង user មិញហ្នឹងសិនដើម្បីតែមើលថាតើគាត់មាន folder client ហើយនៅអញ្ចឹងខ្ញុំចូល new coming new in control interface ចូលឲ្យ log មកហើយខ្ញុំ login user មើលហានចូលអូខេខ្ញុំដាក់ password ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកខ្ញុំមកមើលចឹងយើងឃើញថាខៃនេះគឺ folder ខៃនេះយើងអត់ទាន់មានអីទេ nothing អីអត់មានអីទាំងអស់យើងអាចយើងអត់ទាន់មានទេចង់នេះ inbox ចឹងថាខៃនេះក៏យើងអត់មានអីញ៉ៃញ៉ៃដែរយើងមានតែ folder ខៃក៏ប៉ុន្តែយើងអត់មានបានបង្កើតខៃអីកន្លែងនេះទេចឹងយើងអាច create rule បានក្នុងកន្លែងនេះអ្នកគ្នាអាច click យកអាសាញ rule គឺមានហើយរត់អាសាញ rule ឡើងនេះក៏អត់ទាន់មានដែរណាមិនយើងអាចបង្កើតបានកន្លែងនឹងទេតើយើង set permission មកពីនោះសិនចឹងណាโอเคចឹងយើង close នេះវិញចឹងខ្ញុំចូលមកកន្លែង order នេះហើយ manage mailbox ហ្នឹងខ្ញុំភ្លេចលើនឹងហើយវាយើងត្រូវការ enable មកចឹងវាដាក់ additional storage for premium online feature ហ្នឹងចឹង at least អ្នកនរត្រូវមាន online exchange online plan 2ណាសម្រាប់ដើម្បីឲ្យយើងមានគេថា archive license ណាចឹងខ្ញុំអាចដាក់ឈ្មោះថាmy old email ហើយនឹងអញ្ចឹងអាកន្លែងនេះគឺវានឹង automatic បង្កើតជា archive folder មួយទៅកាន់ user main ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវការ save ចឹងដល់គេរងចាំបន្តិចអញ្ចឹងវាដាក់ mailbox archive វា successfully ហើយយើងអាច close ខ្ញុំអាចចូលមកម្ដងទៀតហើយយើងមកមើលថា successful ណាយើងមកមើលនេះនៅ date វានៅ disable ឡើយអ្នកនរគ្នាចង់ញ៉ៅត្រូវការរងចាំអូខេឥឡូវ enable ហើយអញ្ចឹងវានឹងបង្កើត email មួយ inpass sakai មើលហាងឈ្មោះនឹងចូលអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងអាចមើលទៅលើអីចាមកមើលលើ user មើលហាងរបស់យើងវិញមកហើយខ្ញុំអាច refresh មួយវាអត់ទាន់មកទេអញ្ចឹងខ្ញុំអាចទៅ refresh ម្ដងទៀតនៅលើchain server online របស់ខ្ញុំ to make sure it open to enable ចូលបែងហាន់ចូល header អញ្ចឹងយើងឃើញវា enable ហើយខ្ញុំអាចមក refresh ម្ដងទៀតនៅលើនេះអូខេយើងអត់ទាន់ឃើញ archive ទេអ្នកគ្នាខ្ញុំអាច sign out ហើយខ្ញុំ sign in វាចូលសារថ្មីខ្ញុំ copy user គាត់ទៅម្ដងទៀតហើយខ្ញុំធ្វើការ sign in ម្ដងទៀតអូខេជាប់ហើយចាំបាត់ទេអ
Anh ấy vì require nhóm click authentication để sang nhóm bàn set authentication. Cho nên khi mà mời lấy và đặt in pass akai đó, chẳng những khởi miền akai mà bọc mọi cái line này cái line chẳng những khởi in pass akai. Vì ở bài hát bình như nhóm bàn chấp tiền. Ok, cái akai chú mùa mấy nhà. Chẳng ưu tờ hò tha, khi nông mà bọc bọc con nâng vì full pin mà rồi phía rồi hà sập chi nên có tra off site sập buồn chi ấy chẳng chừng ai mơ mà thà tặng off thì cứ chỉ mơ cha cha cao thì cũng buồn bờ cho nam buồn hay chỉ còn mình sợi cả mơ mà đấy chẳng như nếu khi ai sợ lệch ai mù về mà khai mà bọc bảng chẳng như ai sợ lệch như thế hay như mù thu và khai này in pass khai được mà hay đặt được trong folder này nó đặt được trong folder folder khai chẳng click lại năng với máu chẳng là tặng off nên việc chọn mà folder khai chẳng cái này chẳng vì mù chân bị inbox bọc cột vì mù chân bị inbox bọc cột là bởi ở cột free spell của mà ta cột phở ở sai sắp làm chứ dừng mù màu bàn mù mà khai mèo nấy dừng mù màu bàn hà dập chỉ chẳng thấy chẳng mà bọc bọc cột cứ tình này có phần tay mail email bọc cột lúc chân bị mail bọc bọc cột mấy tài mẹ bắt thì cứ bị thiện này có nông mà là khai đài chỉ free store đài dừng tình license bị check những cái free storage mà rồi chi dừng mà chỉ là khai mà tục chẳng thấy chẳng chỉ là khai mà vậy nên những ai làm trộn mới thôi mà nào sẽ dừng thời ca mà thấy có thời ca email cao bị ram cho năm một lượt cao bị đọc cho năm một mới đăng ký còn ai trộn mặc là khai là bởi thời ca mới đấy còn thấy mail tặng họ nên còn ai thời ca ram vẫn chứ còn ai mù mà càng inbox bọc còn mình là bởi thời ca ram bản chẳng nên người chỉ bị thi mới để cần ca khai email xem nhập user này để còn full mà bọc riêng ai khai mà bọc bạc đang xem nhập còn bản chẳng nữa nè ok còn sau này video đang claim mình tập đăng ký xin cảm ơn chị bây giờ mỗi buổi đang nên ai có prà đã tiện tôn dùm mùi nâng professional email mình lưu, mình tha tại office bay học prà mình tha tại email dương tình mà bị domain này thì chẳng cứ ngày nào mỗi viên đường bình chẳng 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 mãi thời tạc hai giải quật chẳng không nên chỉ technical support chẳng thể đăng ký nhận kể chẳng học quân sát này dương chút nghe video của tôi, bye bye.